어, 바지 원요시야? 바다의 왕자 같아. 어? 네 건지 아는데. 바다의 왕비라고. 이거 자기 거래. 그치? 뭐라고? 여기 이거 자기 거래. 나 보고 있어. 그래? 루치야, 나도 같죠? 공유하자, 첫째야, 공유. 안 돼? Long time ago, when I was a young boy, I saw that movie Mutiny on the Bounty, staring my idol Madame Brando, and I felt a yearning for that great adventure. So many nights I woke up out of a dream of blue seas, white sand, paradise birds, butterflies, and beautiful warm-hearted girls. Now as I grew older, this burning desire became so strong that I bought me a ticket to fly over. And then I found you, and we fell in eternal love right from the beginning. Stars falling down from sleepy lagoon, palms swaying under the moon, and we swimming out into the calm crystal sea. In that fateful night, I thought to myself, I'll do everything I can, save up every dime, and one day I'll return, come back home to you, and then I'll stay forever, forever. Son of Jamaica, the dreams of my life, our love is my sweet memory. 적금은 따서 있는 게 아니야? 아, 입는다, 이거. 에이. 녹화했어? 그 다리가 보여줘야 되는데. 왜 남자애가 다리네. 준비한테 딱 전화하니까 어쩌고저쩌고 하다가 갈비 성격이 막상이야. 내가 그냥 가야겠다 이러고 그냥 갈 거야. 난 그냥 출발을 했어. 8시인가 출발한 거야. 저희한테 전화하니까 저희가 이제 뭐 9시 전화하는데 맞지? 선배 좋아. 얘는 몇 시인지 알아? 2시에 왔어. 8시인가 뭐 출발한다고 우리. 좋다 이거야. 네, 열심히 마셨어. 저희랑 뭐 해갖고 막 열심히 먹었어. 한 5시 반 됐어. 새벽에. 야, 찜질방을 가자. 그러다 그러는데 우리는 다 옮겼어. 유서이가 안 보이는 거야. 제이야 어디 갔냐? 그러니까 뭐 앞에 모텔에서 잔다고 그냥 갔어요 이러는 거야. 얘가 그렇게 비겁을 때려주세. 혼자서만. 얘가 그렇게 비겁이야 지금 거의. 얘가 완전히 비겁이야.